Família, es manu punga mi si, pika rus pika! Antis nu kumesa bin família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like. Família ku skrebe na kanal, ativa kel sininhu di tudu notifikason pa bu ser notifikadu tudu bes ki nu posta vídiu na kanal família. Família tanbe bu sta na kualker país di mundu família, na Kabu Verdi, na Purtugal, na Fransa, na Merka, undi ki bu sta, N ta dexa nha link di Amazon li, é so bu klika bu faze konpra família. Faze konpra sima se, pika rus pika nunka ka ta disepsiona, bu sabe kual é. Família, oxi é novu vídiu. Ki sta traze pa nhos. Nhos fika ligadu pamodi kel kontiúdu li é pizadu. Família, sisti vídiu ti fin pa bu pode fika a par di asuntu pa bu ka ben reklama dipôs, ntende? Nton, si. Ah, é kel-la ki nhos kria. Nha mudjer dja larga-m. Nha mudjer ka ta panha-m tilifóni. Se ba kulpa é di bo. N ta jura ma nunka ka pega Vanessa. N ta jura ma nunka ka pega Vanessa. Ah, ai nha mudjer. Tranka fulha Ningen ka ta ben jura ta ri Tranka fulha Bo ka pode sta ta jura ta ri Tranka fulha Nos tudu nu sabe ma Vanessa gosta di famozu Tranka fulha Nos tudu nu sabe ma Vanessa gosta di dinheru Tranka fulha, Vanessa é mudjer man trankuilu, man trankilu Vanessa, nhos grava, Vanessa é mudjer man trankilu Kuzê signifika mudjer man trankilu? Mudjer man trankilu é kel ki ta funsiona so ku mueda Vanessa ta funsiona so ku mueda Ih, nhos atxa ma Vanessa apaixona pa prego prego? Apaixona, apaixona mesmo. Oi, prego prego, eu te acho lindo, prego prego, você é lindo, você é bonito, você é gostoso, eu quero ficar com você. Mate. Algum dia nhos oia Vanessa ku algum rapazinho que é estudante, ku algum rapazinho que ta trabalha na padaria, ku algum rapazinho que ta trabalha na papelaria, ku algum rapaz... Não, Vanessa é ku taxista. Vanessa é ku taxista, é ku artista, é ku trafikanti di droga, ku filgi, é ku promotor di eventu, é ku es tipu di algen ki ta sta la. Vanessa é mó makaku ô ki oi banana. Vanessa é mó makaku ô ki oi banana. Txiku txiku txiku, banana banana, txiku txiku txiku, banana banana. Dja bai. Dja bai. Anho soia kuzê ki Vanessa faze fildji. Dipôs go bu ta ben txora na Instagram, bu ta ben ku kel odju mo furu galinha, odju mo ratxa kadera. É, é, é pamodi ami é mudelu, kel é nha trabadju, fildji paga-m 40 kontu, fildji da un iPhone, tranka fulha dja nu sina. Vanessa fla mi sina kontratu. Puta ta sina kontratu? Bandida ta sina kontratu Ah, Vanessa fla mi sina kontratu Vanessa, abo bu ten inpreza? Vanessa, abo ku ta sina kontratu Abo bu ten in Porra, kontratu di puta ki par Vanessa, abo bu ta sina kontratu ku kuzê? Abo bu ten adivogadu? Abo bu ten inpreza? Abo é pesoa fízika ô pesoa jurídika? Ki bu ka sabe nen diferensa. Nho bai nhos tra fotokópia la na papelaria, abo ku tranka fulha, nho ba faze nhos putaria, nhos fla ma é kontratu. Kontratu di puta ki pari, bandida di merda. Djo bai djo ba ngana kel tololó di tranka fulha ki omi ku se mudjer. Pamodi bu ka poi bu mudjer na klipi? Kinis? Bu tinha inveja di pregu pregu, pamodi pregu pregu atinji atinji i fama, bu bai bu ba toma pregu pregu se uniku amada, pregu pregu se uniku amor, uniku mudjer ki pregu pregu ama na se vida é Vanessa. Abo tranka fulha bu bai bu vira jogo bu toma lel inda bu ta faze live bu ta fla é marketing inda bu ta faze marketing bu ta fla é marketing nton nes momento prego prego como prego prego dja odja ma kel kuza é marketing li ma sa ta da ma é marketing dipos ki se ba faze live Duranti muitu dia na Instagram Se ba poi kel marketing li kontu nobu Pregu pregu dja ben ku storia Tudu kuza é marketing É marketing é marketing I kel linguajen é marketing dja vira popular na lingua na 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 jovens kabuverdianu Pamodi jovens kabuverdianu maioria é kornu Mi N sabe mo mi N foi joven Si ben ki nos ki ka more ku kornu na kantu nos era nobu na bedjisa dja nada ka ta faze-nu Kornu dja é vitamina C. Si bu toma-l na ténpu di na ténpu di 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 kalor é na voron ki ta podu kornu más txeu é vitamina C. Bu sa ntende? Vitamina C é ka ta faze mal. Nos tudu nu ta meste vitamina C. É bon pa gripi, é un kuza inportanti. Bu sa ntende? Até pamodi mi N sta txeu konfuzu dipôs di monti fotu ki N odja onti, ki onti foi dia dos namorados, N odja N odja monti algen ta poi se namoradu i namorada. Nhos tene un mau brinkadera na Kau Verdi. Mudjeris ta ba Kau Verdi ta ten un mes ta da pitada, ta ben Merka dia 14 ta dadu prezenti. I ta da prezenti. Abo kel é modi? Mo ki minis ta ba Kabu Verdi ta ten un mes. Ô ki ben Merka bu ta txa-s na meiu di flor Riba kama ku munti kurason ku munti flor Mo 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 Merka go tene omi tololo go Mo omis di Merka si nhos ka toma Olha omi ma buru ki ten ma palerma ki ten é omi di Merka. Anhos kre nhos ser dodu. Ta fika ta faze kurason ku uma I love you dizenhadu na kama, I love you dizenhadu na porta. I lo... Anhos ka sabe kuzê ki é I love you? Anhos ka sabe kuzê ki é I love you? Nhos ka sabe kuzê ki é fla algen I love you? Ah? Mo, ami N sta li gósi ta odja bu minina la. I dipôs ten otu fulana ta txen ku nha amigu na karu ta da mos beju. Ô, N ka sa da-u beju pamodi se ba ta ba fala merka. Dexa-u ki se ba ka sta N ta da-u beju. I ei, anhos é munti fulana. Ô Whindersson Nunes, quando você não estiver perto com o Seba, eu vou passar aí. N ta kamba dentu kaza banhu, N ta xinti nhos la, nhos ta pensa ma N ka sta. Não, nha amigu, odja, dexa ki Seba ba merda. Bandidas di merda. Ina, mas Seba é linguaradu. Nhos kre faze putaria ku 50 omi. I dipôs gó nhos ta ben fla ke kulpa é di Seba. Nhos ka kre pa ningen sabe. N ka ta oja nun omi di Merka ta ba kaza na Kau Verdi la. N ka ta oja el prósimu omi di Merka ki ba kaza ku kes minina na Kabu Verdi la. I tanbe, otu kuza, anhos é munti li na Merka ki sa ta ngana mudjer na Kau Verdi, ma nhos ten pasaporti, nen pasaporti nhos ka ten. Fladu nhos sa ta bai ku kartinha ku green card, nhos sa ta ba kaza ku minina na Kau Verdi, nen sidadon anhos é ka é. Nhos ta fla mudjer ma di li 3 mes es ta ben, mudjer ta da nhos pitada, ta ten 5 6 anu ta spera. Nhos dexa ngana minis nha genti. Nhos ta ngana minis ma es ten sonhu amerikanu ma 3 mes es ta ben. Abo ku kel green card ki bu ten la, abo ku green card é ka bo sa ta kaza ku algen. Abo green card é bo ben Merka pa bo trabadja pa kume pa bebe. Abo green card E nen po ka sa ta ruê na vida di algen nau. Kela bu ta dexa pa nos ki sidadon. Abo green card é ka pa bu sa fala mal di vida di algen, é po ka sa ta ruê, é po ka sa ta gia moku. Green card é po fika ketu, po ka tomadu el. Nhos ta ben, nhos ta paradu na frontera. Abo ki green card bu ka ten ki sa ta traze. Do abo abo ku green card bu ka ten ki sa ta traze simbron bu ka ten ki sa ta traze kuzas di Cabo Verde pa Merka bo é green card ki bu ten nhos ten ki traze dosi mankara dosi di azedinha lata di atun ku pode kunpra la Vicente nhos ten ki traze lata di atun. Pa ki ki nhos sa ta traze lata di atun pa Merka? Nhos ten ki traze azedinha. Ku kabo ku grinika, kuzê ku sa traze azedinha pa Merka? Dosi mankara, veludi, simron, dosi papaia, algudon dosi. Kalbisera! Nhos ta ben, nhos ta paradu la na frontera, monti fastentura, anos ki sidadon ka ta pode. Nhos dexa di faze, nhos toma nhos green card, nhos aguenta ku nhos green card, kudadu, green card, trabadja, paga konta. Nhos intende? Green card, tanbarina. Nhos ten ki traze tanbarina. Pa ke ku sa ta traze tanbarina pa Merka? Ah. I monti di nhos sa ta post i anhos é un monti ki sa ta post i prizenti, ma nhos ka sa ta post ken ki da nhos. Abo bu sa ta poi Valentine, anhos é un monti ki sa ta poi kuze di Valentine. Omi nen ka ten ku nhos nau. Omi so gana pila nhos, sa ta peta nhos un xokolati ku dos kurason, dja sta. You my Valentine. I'm your Valentine, you my Valentine. I love you, you love me. You wanna be with me forever, I wanna be with you forever. Nhos toma vergonha na rostu! Nhos faze mo nha amigu César. Nha amigu César ka sa ta kridita na amor más. Nhos faze mo nha amigu Kila Pi. Nha amigu Kila Pi ka sa ta faze, ka sa ta kridita na amor más. Dja kaza ku mudjer más di 30 bes. Tudu óra Kila Pi ta ba Fogu, ta kaza ku mudjer, ta traze Merka. Nhos faze mo óra nha amigu Kenny ka sa ta kridita na amor más. Tudu óra Kenny ta ngravida un mudjer, ta ten fidju, má e ka ta ranja mudjer. Nhos para di ngana mudjer, nhos para di ngana omi. Ali na Merka, na meiu di imigranti, amor ka izisti. Na meiu di kumunidadi kriolu na Brockton, amor ka izisti. Kes kazal más feiu ki ten, kel kazal más kornu ki ten, kel kazal más feiu ki ten é kel ki ta faze kuza di Valentine más bunitu. I ei, ah, i nha amigu ta ben ta manda mensajen ma el ten ki ba da se pikena, se pikena prezenti. Ma el ten ki ba da se pikena prezenti. Antis di da se pikena prezenti, el ta ben manda mensajen, el ta ben fla-m si, Ô, Seba, N kre da nha pikena prezenti, ma Seba, nton yo ta fla kes kuza di kornu na Facebook. Seba, mi é kornu. Hello, é mi ki sa ta ben fla-u. Ma bo é kornu. Abo nton bu sa ta spera ma mi se ba N sa ta ben fla-u ma bo é kornu? Poi un kuza na bu kabésa. Si un algen fla-u ma bo é kornu, fla-l, Ok, é normal na Brockton. Si dos algen fla-u ma bo é kornu, kumesa invistiga. Ka bu ben spera pa se ba fla-u, pamodi mi N ka sa ta fla-u, pamodi mi na nha ténpu ningen ka fla-m. Toma pikena tilifoni, sima mitu kaskas fla, ba pidi palavra pas, ba invistiga. Ma ko ben pergunta se ba pa fla pamo ami N ka sa ta fla.